Passala' nakanai pammalianna nyawaya ri le'ba'na massulu' ri batangkalenna namangemo ri kuburu'na siagang ri balla'na. Nikana-kanai ri a'disika punna sisa'la'mo nyawana batangkalenna natallung allomo sallona mappalakkanami nyawaya ri Allahu Ta'ala mange anciniki batangkalenna. Nipa'biemmi ri Allahu Ta'ala namangemo ri kuburu'na nacini'mi batangkalenna, namassulu'mi je'neka ri babana ri tolinna ri ka'murunna. Pakabadiki dongkokanta ansombali pada taring kapammaressa tallomo-lomo lakibattui. قال النبي صلى الله عليه وسلم في السلامة يا رسول الله. Namangngarru'mo nyawaya masarro dudu angkana, "O batangkalengku, u'rangi ri tallasa'nu iaminne empoang masino-sino, empoang mapa'risi'." Empoang sassa' lalang gannaki limangallo sallona mappalakkanami pole nyawaya ri Allahu Ta'ala angkana, "O Karaeng, nanro lalo amange anciniki batangkalengku." Nipalalomi ri Allahu Ta'ala battui mange ri kuburu'na, nacini'mi batangkalenna, massulu'mi nanaya lammaka ri babana ri ka'murunna, numerami nyawaya masarro dudu angkana, Sambayanta, puasata, sakkatta, passidakkata, ia diantu appa'nia' kala'birang. قال النبي صلى الله عليه وسلم في السلامة يا رسول الله. Uwau batangkalengku, u'rangimi ri tallasa'nu iaminne empoang mapa'risi', empoang naka'do' olo'-olo' nanikanremo batangkalenna, natarrusu'mo bukkulenna, narotasa'mo pattangkeanna. Nakanamo Abu Hurairah radhiyallahu anha, "Punna mate tassitau-tau mu'minga niaki antu nyawana mammuliling ri balla'na sibulang sallona." Nanacini' tau ampammaccangi doangang siagang tau ampangngajiangi Qur'angang siagang tau mapa'risika ri ia siagang tau tenaya napa'risi'. Sambayang ero' niasseng, ero' ni nimanre pakkiero', nipuji nihormati katinggianna. قال النبي صلى الله عليه وسلم في السلامة يا رسول الله. Nakana sipa'gang antu panritaya antu empoanna nyawaya ilalang ri kali'bonna sangkakalaya na antu sangkakalaya majai kali'bonna sanjai bilanna nyawaya. Na punna nyawa nikapettai anjoreng tommi mappisa'ringi nyamang siagang te'ne pa'mai', na punna nyawa nikalarroi anjoreng tommi mappisa'ringi pa'risi'. Nakana sipa'gang antu panritaya antu nyawana mu'minga punna sisa'la'mo batangkalenna niallemi ri malaeka' rahmanni erang manai' ri langika. Tu panrita anjari awalli tambara' ri atekanna tuna pa'mai' julusu' pandallekanna. قال النبي صلى الله عليه وسلم في السلامة يا رسول الله. Naniboli'mo ri moncong niarenga elina ri monconna suruga nibonei ri tampa' kandele' arenna, na ia nyawana kapereki nibonei ri kurungang le'lenna niboli' ri moncong niarenga sijjinung. Monconna naraka nikuta'nangi sipa'gang antu panritaya angkana kere'i mae empoanna nyawaya punna le'ba'mo nipakamate, nakana Pakki Abu Laisa Rahmah. Sahada' bole-boleta sikkiri' tu baranita napassikki'na sambayang lima wattua. قال النبي صلى الله عليه وسلم في السلامة يا رسول الله. Antu nyawana sikontu na'bi-na'bia ilalangi ri suruga Jannatun Adaning assicini' karaenna, na antu nyawana tu mate syahidika ilalangi ri jangang-jangang moncong bulo. Ilalang ri suruga Jannatul Firdausi, na antu nyawana awallia siagang antu panritaya ilalangi ri kandele' ta'gentung irawanganna arasa. Na ia nyawana ana'-ana' Islamnga ilalangi ri jangang-jangang moncong bulo ri moncong niarenga Safa ilalang ri suruga ri moncong Kasturia tulusu' mange ri allo kiamaka. Na ia nyawana ana'-ana' kapereka mammulilingji ri suruga taena empoanna kiama'pi namakkusiang ri ke'nanga bonena surugaya antu. Na ia nyawana mu'min niaka inranna ta'gentungi ri allaka siagang nyawana tau nijekkongia ri paranna rupatau anggenna paritani bayarranna inranna ri warisi'na. Sia'bede' mappasang pakabajiki atekatta kimanggaukang parallu satunggu-tunggu. قال النبي صلى الله عليه وسلم في السلامة يا رسول الله. Siagang anne pammopporanna ri tau najekkongia ia pana namakkulle manai' ri langika siagang mantama' ri suruga. Na ia nyawana munapeka siagang nyawana kapereka anjoreng ngasengi ri ampi'na naraka ri moncong niarenga Sijjinung. Bawa makalima, boy.